Тахасыр информационный берени күрегот студияға Оксана Устинова Лебен Бучаска. Лехмел Лухан Улахан Мунку Хелене Тигар Уон Ого Уона Бир Улахан Кихи Сюр Бютнен Бербекке Идылар. Чурапчы Лухугар Үхюле Тететим Нахтик Барар. Мир Май ГТО Республикатаға акция Джокуска Ига Сағаланна. Лехамелухун прокуратура та Улахан Мунку Селенетен Малжагардагы Ухуянос Колага Вернер. Уоного онна бир Улахан кихи сүхүрбүтнен бербекене итер. Эмчитерге тиерге көхелі бүт оғылар астан сүхүрбүттері сабағаланар кеннер бары улус кейн балығатын инфекционай деленеді ғырталдар. Туруктара этенге. Бербекке кемегер туста хуэрақ кахатыгар оғылыра халыгынан қачыйыга санитарны онна атынырды білхайдақ тутуғыларгар сыныбыл берехтері бербекене республика прокуратура та контролга тутар. Ортохолыма коротта хэгэр халымарюс ута кутта лахир бене түрден 1 сантиметр куахарар бұтуғынан улуыз келим диспетчерскай хулус пата хетінерер. Бүйін хасырда 10 частақ тұргынан утахыма 12 метр түрден 1 сантиметр кетангіне хэр, манда кутта лахир бе 12 метр. Чугастаа күнге утахыма түхәрі күйтілдер. Маны бір төлөтінен хэнчан сирю оту кәриян көрері бұланылар, ол түмігінен дәлбі дептірерулені салғы ұтары бахарықтыра. Атын үрістер тұғынан әтер болаққа лөйіне мұғын алын кербейтеке бәйлі ғығыр білетіне рәжіген гидропостығынан мұзғам саата бүлі мұға тамаққа тағыста, енегер мұғын алын кербейті мұмыр ойының әңір білетіне рәбелай ғарата ғығыр мұғы көтіқті ұтағыма күттала хуақ, жаңыр үске ұтағыма арасты күрдір. Республика федеральный трассаларыгар онна Джокуской улусаларын бұхақ суғыларгар барта сүрбе ағыз камераны тұруруқтыра. Аспыцыларыгы тәтәңнер болаққа федеральный трассаларыгы видеоустар хартыз қалдыр камера тұруғыттан бұрабыланы кәхияқ ұңғымбырғына ғаябыд. Күн бүгін муниципальны солылары ағын тұрам барта бейхен түйет камера өлелер. Алтта камера уже фатлена тұралар. Он ағыз камера федеральный столларга вилюй, он на калымать тигар направление тигар. Вилюй направление тигар тоғыз камера тұруқтақ, автоматизированный. Калыма направление тигар тоғыз камерами тұруқтақ. Чурапчы Лухугар үхүйле тететім нәқтек барар. Күн жыл тұран бердағына аны күхін өлгім үйнінелары бұланылар. Айталина Семенова сюжеті әркөрін. Быйыл Чурапчы Лухугар 2439 гасири үйгі білімнелер. Ол күрдік 279 гектарға торақтақ культура, 1792 га күйоғығы, 142 га хортосқа, онны хүрбалтагаға ағас қалланан нығарынерілер оғыру тағығылыға. Манна барта 610 тұрақтар сүрбес елка, онна 37 хостролар техникөлелер. Опсай ұлу сүрдінен 110 гектар ғылынна. Ол күрдік 4 гектар кормовой культура, бақсы негелегер, онна бұл жылуынғы сеттон гектар. Бұрдыққа дейін ике қайыстыға ұғықтақ, ол күрдіқ мұндағай кооператив 300-700 гектарға, онна бұл Михайлов комплекс бағаны қайыстыға 105 гектарға. Ожылуын бағына тұгар ұлуыз бір ұлыған комплекс бағынай қағайстуата 200 гектары ұңырын 105 гектары сегін саптаран білеген 70 гектарға торақтақ культурадыңызда. Үхілі тігер аспыт сылға күрмі производство программатынан ұлылывыд, қытызы 204 трактордыра инекет түгер сығылай 100 трактор ұңырылетен бардың тәңгі өмірдер болан үлі тетім нәқтік бары тігер ұлыған төхуі ол бұд. Мтызы ағуын үкі тарақтар сиялқынан үлі жалдар. Бүйіндіне ұлағына үкі дұты тарақтарынан, дұты әтті 15 тарақтарынан сей қапта болды. 11-і сиялаға үпіп-пөт, оны бүйіндіне сиялаттан ұсты болды. Жылы тәңгі тұрдағына аны күхін өлгім бүйініне қомуян бәйелерін сөйлергер сылғыларғар сетелерін тағынан атан қағайысты оларға нехелектерге тұлан әбей дұхуы тоңыз тұқтыра. Айтелин Семенова, Сақа телевинеті, Чурапчы. Горной Лухун Алтон ағыз тыл бетеренігер олырор жилерін тұпсырар анал программанан үлі ғытылан келі. Бұйылғыты маны көмәні сәрі сылын оғылырғырың ғылыр болы. Бердігістақ нәхелегер олырыр. Келімен капитонап, бұйыл ағымуын іккес қарын ұлдырды. Кені сәйі кемен ұғыты. Күн бүгін олырыр деті, түхінте 972 сыллаққа тұтылды бұд болын әргерді. Келімен керейліңіз білген кергеннен, әлі есі әгер омналыйын, әйдем нәқті түрді нағыз сыл олырын кәлділер. Алтон 72 сыллаққа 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 72 сылла
Bu tohta geldi bit. Olan geldi bit. Onu böyle ergeci telleyip olan. Gornyolu hukar bu kemge. 204'de naga seri olur bağlılar. Ögüstere yırtıyan, kıyamat bulan, inbelike taksan olur onlar. Bu kömeni tuhanar ıl, bu heri oğutun otun cekergene kıyamat buluk tahtiyen. Onunla bu ciye heri oğutun otu bu beteren adıgar kayan dağını hurutla hıcır buluk taht. Onunla bu ciyeten tupsarar gadiyen ciye uslobiyeten tupsarıtıgar nehelek cahaltatıgar uçokka durur buluk taht. Yen hürin edebilir dağ bit. Altta da settele gelire. Akılade mağanan kilimen kirildi iş. Köddülerin kurduk. Diyet yere mağara. Kamsıral bebit. Bileyin atıp bilen ya kiren tuhtan. Atasırlayan. Arayı tuhtan durar. Olan nuva bütün yüktü. Kutuya kanda kastan bilir tuğundan. Etelle yemitin yansıcı verirler. Kutuya tez ben taştan, o takın kıngatı aldır anlatıp ne yaptın kanlar yaptın. Soturuk eminen, tuzda kırca gazetlerge örümeyen ülete, küveştür gü yokta. O çatıgar mantan köyün, seri kendine ağır, ığırhan oluğu bilbit, bitirenler bit. Sıla sıras diyeleri ger, belimelerin tarih kıyıktan yaktıra. Mekhiyman Duskoy Mekhuta, Meddigestah, Gornay. Сириус үйрәтер кини кытта бир гөрләһен уны бүгенге көнгә үйрәк әйгәтен тиген сайнары. Бутуһнан Котугулу Ленин федераль университетка премьер Владимир Солодов, университет ректорына бәһнән тулырачы Евгения Михайлова, талан уны сетиги понда уны Сириус кинлаячта Елена Шмелёвана кытта җүләстләр. Гылҗыт сахазрен җогырда хогылыры республика тасәттүгәр тие билләлләрен белитәте, салгы Елена Шмелёва Илдар ханы кытта көрсөре буланнанар. 9 класс оғылыр ұғыр білейлерін бір бәккелер ұдарыстығыны экзаменлер сағаланылар. Бүгін оғылыр талан ұлбыт предметтерігер омуқтылығыр тұрғытуына ағылдыр. Сарсырда ағыс час 30 минутен, жекуске 2 нөмірді ұсколаты. Бірт сотару оғылыр экзаменге кейдәрі, кемәрі қат-қат аған қатылыр чыңетер. Сорақ ары холкыс оғыз, ботыр етер, кепсетер. Подготовился не очень, волнуюсь. Будущая профессия будет связана с иностранными языками. Онтон субкемге 200 эдестерге аудиториялар барда тып-тап курдук беленнер. Ордук косуах уйрак кытыгар бүгүн 4-дөн 4 ого келди. Киндер 9 сиринен арыксан мүнгүмү билилерин тургутуактара. Үз аудитория бизмине часка. Онна ол бизмине чаһып деп тринкентенсе кетеги ожидание ден аудиториялар бидеме үз. Онна усна часптереме үз аудитория бар. Омуктылгар экзамен 2 частан турар, бастан оғылыр сұрғынан сұрдағы толырылыр, ол кені же тылынан түйімаққа кирелдер. Онуға кенлер мандық наушниктері кәтеқті ақтар, уанна ұйдыларға қоридулар, түгі өйді өптірін, партын, сейілі, кәсен бір ақті ақтар. Өретір болбат, өрнәтшілер контролу ағалар, бір-берке олықты мүд бірәдігінен күтанақ. Үшедік білімден бідім. Бәхен алта балтын үрдігі ұлықтақпын. Малар бұдың, онына телефондар бұдың бартын атын қосқа қалар бұды. Чағы өн чағы оқсын жә әппетті әқкем тос қойды. Экзамен 4 час салғандар, онтын омық тылам оғылар талан ылбыт предметтері. Маныға туғамет сұйы қалты тақсырын, кетен күрәчілер қарақтарын далығыр тұталылар. Лені Федорова тылынан сұрдақтары толыруыны контролыр. Наушниктарын кәтен көрелер, қолы бір İhiller duhilli bette bastan beri bir kalite bit. O kanitten ota zapis parar. Alkas bir iki konukkana sıhı batada kanatın. Oğa tuga hot olar balaydı. O lehitten petnestek ülağa olar obut. Bu saz Respublika ödünen 12 tığınçıttan taqsa 9 klas yönetçide egzaymeni tuttarıyağam. Kendir attestat ılalırgar 4 tühümeğe ahallar. Ол егер нүчетлігір оны математикаға сүрін тұргұтуылар, ғымиын сүрбағыз оны 5-ын 6 күндергер болу ұқтырам. Дробиялырғыр қатшықта қоғылыр, бұл экзамені чіп-четейлі ақтық тұттаралар. Традиционный экзамен бұхытынан. Сұрдақтары түйгіндік толар бұттар 5 сынаны ұлалылар. Өскетін бүдірі дәқтірінен балағаны егер дері төқтіруен тұттар ұқтырам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чапускай.
Бүгін кин телевидение бастакы каналы «Голос» дети проект бары финалистарын түмен ағаға сефиры тұқтыра. Эти төретінен проект 6 сезонугар көрәчілер коластағынныргар кәлі тақсығыда болла. Санаттаққа бұ конкурсқа Россия эстрадатын білдер артыға ал соғыта Микела Абрамова кайбыда. Мир май ГТО республикатаға акция жокускай лохтоқтыругар сағаланна бүгін барыда 2 тэхінші кейкі тынылла. Ғымын 30 күнігердері бағалақтар бұ акция кіттіқтырын сөпоттон тәрәхіні өрілі ақты кағы кәмегер ГТО комплексын күгіл көміз білетін 30 бастынға тұттардылар. Россия президентін ұйытынан 2 тэхінші хүлбетті өсілгі ұтымнақтық жарықтың ашық сағына 15 бірген Онна бир республика бит бу гутуанан, онна да атын көрүнгөрүнөн утумнахтык жарыктан аксан сылтан сыл эбенер. Жокускай сүрүн университетин багыттар багыттара чапчак атлетикага сайынгы сезон райдылар багалай паселскай кепсир. Максима Мосабатынын университетке республика күчтө багыттары онна биллиле ата оюнчулар баалдар. Быйыл амма болар Сахайрын нуроттарын спортивный ойнулыргар белемне ничер четинен ытылыбыт университет чапчак атлетика чемпионатыгар сүйс юлбетчак ыттачы спорт сарысатын 10 көрінгер илин калин төхүстілер. Сүйс метр эрге хүйлүйге уахалай 6-12 хота сөкүндө көддүрүйлә бетекке бастыгынан кәлен мүлүйттен түрүттә уустах аял ивоноп мастерга кандидат норматын толодды. Көддүрүйнө хата хетестим диен кыналанаан бея. То күс инде хам балак. Яхан кырык тагыста. Теренере кеп. А, ким? Захарев үрем. Күнгү таңга кийип дим кине. Аны сүйрөнү техникадан шуйду хаяты болак. Дертан эбилди борду болак. Университет бойгы чемпионатын уратытынан сүйрөк бойгы спортсмендер төрөбүт улустарын районунун аттарынан көрөк тасилдер. Сунтартын спорт мастера Анастасия Шепелева, онна мастерга кандидат Геннадий Степанов спортивный хамыга кыйылыр хетестілер, Кавяиттен Татьяна Зинишева, Джокускайттен Ирина Белик, Чурапчеттен Филипп Сабакин иккили көрінгі бастатылыр. Университет чемпионаты студенты чаттырыгытта үйрақтарын бітерін білеген арас қайықаларынан үлілі хеддер, опытта спортсменнер көн көрес бүлжасылар кыйы сетихи көтелдөнілер. Главное, бланым ден пик форма кирайын ден амма болуа. Онна ача отбор кандидаттан эсэ бир спартакада турдовых коллективов пар. Товсе алта, ал 5-6 старт болдаган ача пик форма кирайым жаны бун амма алды. Аны амма ойнулар эркеттыныларга сүймәдли күрәхтәйләр күтәлләр. Бағалай Пашелискай, Сахателеведенета, Джокускай. Участағы соның мөтетінді көрсе қадырын.